Agora tranquilo? Yeah, tudo na paz, meu mano. Na paz. Obrigado, desde já. Obrigado, desde já, pá. Exatamente. Ko acredita na tudo que essa flow. Ko duvida de coisas que essa flow. É mais que rima, é mais que show. É mais que música, é mais que flow. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser bem-vindo ao canal, meu nome é Nilton Levi. Para você que ainda não é inscrito no canal, te convido a subscrever. Ah, hoje tem um convidado especial, MC Ngunda. MC Ngunda, cara. Big thanks, minha mano, pela oportunidade, pela disponibilidade, para aquele tempo que eu tra É nóis. Coisas que eu gosto de love, bem lá de Tarrafal, campanhar ali na capital, então, não sei na benção. Caminho se flanar, eu sou minha rapper ou não? Yes, Começa logo, tem improvisa sem perder tempo. Yeah. Quem é que é MC Ngunda agora? MC Ngunda é aquele, aquele que buchinte gosta desde que no Santa convive ali, aquele paz, aquele, aquele mensagem positiva, aquele good vibe, aquele que é MC Ngunda, para tentar trazer um, um amor, um, um mensagem sempre para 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 a juventude, para o país, para o mundo inteiro. Tem um som com aquele nome lá, Good Vibe. Yeah, good vibe, yeah, good vibe sempre. Como é que surge aquele som lá? Good vibe é que as coisas de love, você entende? A nossa juventude não te apaixona, não te, não te cresce, tá na lado de alguém que não te sente suave, sem stress, naquele paz e amor, aquela que é good vibe. Exatamente. Agora não é lá para princípio, se calhar, nunca sabe, se lá que foi o princípio na rap que não tá fala de Pomba Preto, hoje eu começava antes. Não, é que Pomba Preto quem começa, por acaso, desde quando nasce, começa para morrer. E batimento de coração, logo que nasce, ué, tá chora, tá aquele flow. Então, coisas também de essência, só que decorrer do tempo, tá tá engaja, tá tá ganhando experiência, tá tá conta com, com humanos que tem mesmo, e mesmo missão. Yeah. E coisas tá tá desenvolvendo, está tá crescendo, Pomba Preto, que é o primeiro grupo que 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 frequenta. Aliás, era TC Dancers. Yeah, yeah. TC Dancers no Tabajaba, você entende? Você lembra? No Tabaja. Sim. De logo bem surge o grupo de canta mesmo, tá? Sempre Pomba canta no Preto. Tabaja, Pomba Preto, TC Dance. Lá que foi em origem, te agradece por tudo humanos. Como lá que empreende, quem, quem convive, quem ganha experiência, quem hoje teve uma visão, então te agradece de fundo do coração para tudo, para, para tudo. Oh, não. sim. Quem está na casa certamente conhece Yeah. Pomba Preta, que está seguindo rap desde há muito tempo. Tem esse grupo ali como referência também, né? É, foi naquela época, basicamente, que surge. Ah, Pomba Preto é muito tempo atrás, uns 12, 13 anos atrás, 14 anos, não sei, nem sei que E na- 15. Como com 15 anos, 16 anos, eu comecei a entrar na movie, você entende? Te gosto, então eu tenho uns 12 anos atrás para. Mas era prodígio, hein? Naquela época que se lá hoje a mensagem que se transmitia na, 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 na música, não estou já algum maturidade ou tinha maturidade para a idade que não se tinha na altura. É, mano, pô, não. Se não falou, coisas é natural, você às tantas não vai ter de par com a situação no que não está vive na nossa comunidade, é, tinha rejeitado, tem tinha coisas e negativo, mas é, é, é positivo é maior que as negativo. É, foi, foi mal que me falou, é, é, a nós é vítima, você entende? Pô, Yeah. gueto é criado uma estrutura que que já não sabe, essa cria para não purificar na ignorância, vamos lá. Onde tem ignorância, eh, onde que tem pobreza, eh, é, Estado está ganhando com ele, de certa forma, como é. Eu sei. Dependência e tudo mais. Yeah. E 13 anos depois, no teu, algumas músicas ainda te reflete alguns assuntos ou, ou temáticas de lamentações e temas sociais que te abordam problemáticas da nossa sociedade. Ah, então, na área muito, Yeah, coisas muda, para tem um, coisas muda para positivo, para negativo, sai, pô, positivo com negativo sempre está lá. Yeah. Então, tá depende de, de modo que não tá, qual que nós, missão é para cada um de nós e descobre, você entende? Descobre qual que é real uma missão nessa terra. Só assim não tá consegue ter um mundo melhor para nós. E se mata falar, nunca pode mudar eh, mundo, Yeah. mas não pode mudar mundo se não muda a nossa cabeça, que é verdadeiro mundo. Então, só o fato de eu mudar a cabeça, eu mudo o mundo. Yeah, a primeira mudança na nós, depois não te consegui fazer isso, tra, transborda para. para Yeah, exatamente. E você tem um teu particularidade ou então teu inspirações que tu busca na África, então é teu, então eu tenho um vídeo que chega de fazer em algumas partes. África do Qual que é a Sul. ligação que eu tenho com esse mãe? Yeah, da se manda natureza? falou, é, na- é, na- é, isso é interno, é natural, é, é coisas que você sente. A mim, a mim acredita mais naquilo que está sente. Está a ganhar experiência mais aquilo que está sente para morrer. Não pode falar, não pode falar, não troca ideia, experiência, o Bu instrui-m na alguns pontus, mas dikorer di ténpu N intende ma algen é xintimentu. Kel ku ta xinti, mano, kel ku ta xinti faze. Bu sa intende? Nen tudu kel ki bu ta fladu bu ta é verdadi. Nton kel ku ta xinti faze i di la bu ta ben oia rizultadu negativu ô puzitivu. Bu ten oia ken ki realmenti bo é. Bu sa intende? Mi kel-la ki N ta bai pa el, pa kel ki N ta xinti. Nton Áfrika é sta na mi i mi N sta na Áfrika. N ka pode fuji. Pamodi mi é afrikanu, N ka pode i bu sa intende? Dispôs di akordu di ténpu N ben odja ma mi é más ki afrikanu. Ma mi é un ser umanu, un todo, bu sa intende? Sima Deus é todo, nton anos é todo. Nton é más ki Áfrika, bo é. I kel mesmu esensia ki staba na bo kandu nhos entra na rap ki sta oji, kel mesmu propózitu ki bu tinha antis ki ainda bu tene na múzika? Ya, é mesmu propózitu, sô ki ténpu sta ta troka, bu sa intende? Bu ta ta ganha bu spiriénsia, bu ben prende ma Ma mi é mi, ma ten ki ser mi. Nton, maior felisidadi sta na óras ki bu ta vive bo. Óras ki bu ta vive realmenti bo própi. Pô, na meius bu ta ta konvive, ta ganha spiriénsia, nhos ta partilha, bu ta ganha algun konhisimentu ki ta fika-u, ya, bu ta krê vive. Padrons, alvês nu ta sigi padrons, sima nu sta falaba kel óra, padron alvês ki ta pô-nu prézu. Bu sta intende? Amigu, dikóre di ténpu mi N odja ma ten ki ser mi, bu sta intende? Ki ta vive mi, N ka pode ngana nha kabésa. Nton, é mésmu, é mésmu. É mesmu konseitu, é mesmu objetivu, é ke transmiti kel mensaji puzitivu pa ten un mudansa, pa nu vive filis, bu intende? Pô, ami sima N ta odja na kel mundu li, sta munti algen ta diskuti relijion, Deus, ma ami N ta odja-l na, na, na bo, na kuzê ki bo bu ta xinti. Deus é kel-la, kuzê ki bu ta xinti. Bu intende? Pô, objetivu di nos tudu é kuzê? Vive na filisidadi ku amor, ô nau? Nton, Deus é kel-la. I kal ki é inpurtánsia di múzika na meiu di tudu isu? Na meiu di un mundu i. Di un mundu injustu, di un mundu siparadu, di várias relijion, várias opinions, i undi ki múzika ta entra li sin? N ta responde-u ku un pergunta, Kuzê ki imajina ka tinha múzika? Yeah. Bu ta responde-m ô ki ta responde-m? Epá, N ka sai. Si ka tinha múzika. Xeiu di stress, monti algen ku más prubléma, é morti, é violénsia, é monti kuza. Múzika é un arma é pa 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 é un arma di revoluson, é un é un múzika ki é un mison ku ta dadu. Ami N ta odja-l ma múzikus própi, múziku ki ta faze múzika ku xintimentu, ku sentimentu, ku amor própi é un anju, é mandadu mundu pa pa un mison, pa ben transmiti, pa ben korda, pa ben alerta, bu sa intende? Pa nu vive nun mundu más midjór, pamodi si ma N fla-u ben ku ben ku mal el ta sta la, nton é ekilíbriu. É múzika é isénsia. Múzika é Bu isénsia. intende? Si N pergunta-u kuzê ki é vida, Não. kuzê ki é vida, mano? Vida é kel ku ta nase kor ta móre sen el, ta mania ku si ki ta fla. Onti N sta falaba ku un sinhor, e txiga, N staba nun lugar e txiga ben e xinta, bu sente un xinti ki inerjia di kel sinhor. E sta ta falaba el ku ku mas un se sinhor la ta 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 aborda uns asuntu la, mi trividu, N sta la ladu, N xinta kantu N obi algen interesanti ta papia. N pergunta-l si kantu e ka kuza N fla, Sinhor, N pode ami trivida, N gosta di pergunta pa N prende. I kuzê ki é vida? E para, e dura, e ten un xis time pa e risponde-m. É un pergunta profundu, kuzê ki é vida? Nton e fla-m si, e risponde-m un semana, e fla-m, pedra ten vida? N fla, ten vida sin, pamodi pedra. N risponde-l ku N fla, pedra un bes ta pegaba lumi, pa kuzinhaba, dos pedra na kunpanha, banti. La ki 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 origina foi lumi, bu sente? Nton i ten vida, bu sente? E fla, nton pergunta ku perguntan kuze ki é vida, xan responde é é existensia. Existensia. Nton, ou não? I bu ta atxa ma nos sosiedadi ta preokupa txeu ku existensia dos otus? Sima yeah. Sim bu fla, bu txiga numa pessoa ki nhos é deskonhesidu, bu aborda-l. Bu atxa ma ma pessoas sta abertu pa isu? Pa aborda un pesoa i pa kria un relason asi ku fasilidadi. Ten, na mundu ten tudu los, é na undi ki nu sta, na undi ki nu ta puzisiona, na undi ki nu ta sta ki nu ta nkontra, bu sa intende? Na undi ki kel ki ta difini-u, bu sa intende? Ami N ta kridita ma nu sta nun mundu, ya, sta txeu kuzas ki ka sta dretu pamodi imajina manu, imajina un algen, ya, kel é un mestri ki N obi ta fala, inspira-m, N ta odja-l na sosiedadi tudu dia. Imajina un ómi, un ómi, ya, ku dôs fidju, ku 52, 52, 40 kuartu, kaza, monti kaza, ten un, un família ka ten un kaza. Ya. Imajina un ómi ta ganha 38 milhon di kontu, ta ganha dinheru sen manha. Ten un família ka ten un saláriu, ten un jóven ka ten un saláriu. Nton, manu, kuzê ki sta pa mi? N ka kiri, N ka ta odja-l, kel-li ka ta entra na kabésa, manu. N ka ta xinti sábi própi ku mi, bu sta intende? Múzika é kel-la. Nton, pa letra, bu atxa ma é justu kel-li? Kuzê ki sta pasa? Kuzê ki sta pasa? Nen N ka ta fla é justu, kel-li é sô pa nu rifleti, bu sta pâpia, kada kenha ten se manera di xinti, di odja, di vizon. Nton, N ta atxa ma algun kuza ka sta dretu, é kuzê ki ka sta dretu? Sobretudu bu sta fla tanbe, o ki bu sta rifiriba a Afrika, ma Afrika podia sta ta viveba sen dipende di ninhun otu país o otu kontinenti, mas a mesmu tenpu nos é txeu dipendenti di otus país. Nu ten un un Kabu Verdi nos é nu ten txeu kabuverdianus fora. Es ta konta-nu mintira, nos é ka dipendenti nada. Es ki ta dipende di nos, sô ki es ta ngana-nu, ma nos ki sta ta dipende di es. Pamodi Áfrika é bersu di umanidadi, é orijen i i kada país ten di ser, kada kontinenti ten di ser. Nton Áfrika ten di ser. Nton nu foi robadu, nu foi nganadu, nu foi estrupadu, nu foi korentadu, nu foi xikotadu, nu foi violadu i anos kel ki nu sta vive oji na Áfrika é konsikuensia di tudu kes kuza li. Nton é ka meste ba lonji, é kel ki kontise realidadi nha mano. Ok, voltando a múzika i bu nomi Ngunda tanbe ten referensia a a algun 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 Ya, na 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 Pomba Pretu ki sai kel nomi Ngunda nu staba la nu ta nu ta sta senpri ta ta piskiza ta studa ta partilha ta buska Áfrika go nu Kada kes poi un nomi ami txiga n poi ngunda txiga da izatu ma ka konsidensia no izatu ngunda ami kel manu ki ki n ka meste ngaba nha kabesa no algen ki ta fla-m senpri enerjia pozitiva ami senpri odja love na algen n ta odja algen sima n ta odja ami nha kabesa n ta odja mi ka ten Ka ten distrinson, é tudu é umanu. Agora go, recentemente na tô em outra MC. É pamodi kuzê? Pamodi kel onda di MC ki sa ta surgi tudu, alvês kuali kuali sen essência do que é ser MC, ki bu prifiri tra kel MC di bu nomi? Não, N ta fla-u, N ta fla-u klaru, MC N tra-l, N ta, N kre pa tudu algen rifiri-m gosi komu pa odja-m komu Ngunda, Ngunda un mensajeru, un ponba. Un kuza suavi, un kuza puzitivu, good vibe. MC é mestre serimónia, bu intende? Tudu, abo é un MC pamodi bu sta li ta transmiti algu, bu intende? MC é kel-li, é muntis kuza, ti na letra fla MC, munti kuza, MC é munti kuza. Nton, ami é ka kontra kes manus ki sa ta, ki nu sa ta ka gosta, kada kenha ta faze se trabadju. Tanbe la ki nu ta oja ken ki realmenti é, bu intende? Algen sa ta. Sa diklara ken ki el é, se sa foi se múzika pa kel-li, nton kel-li é el é, ta sigi se kaminhu, você entende? Ok, nu fala di bo, bu ta faze múzika pa kuzê? N ta faze múzika pa pa N transmiti, pa N pa N pa N xinti ben, pa N expresa, pa pa partilha, pa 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 pasa kel good vibe, pa nu odja ma nos é más di ki kel-li, anos é más ki kel-li, mano. I bo, ora ku bu ta influensia na ritmus ki bu ta traze, vibes ki bu ta kaba pa traze na bus na bus múzika? El ta ben di undi? Inspirason natural é natural, é konvivênsia, é vivênsia, é kuzas ki nu ta odja, ki nu ta, é kel-la ki é múzika, é múzika. Inspirason, Inspira Nason, esse é nome di bu álbum ki sai recentemente. Yes. Praticamente há 3, 5 anos atrás eu tinha referido desse álbum, eu tinha falado dele. Yeah. Por que tanto demora para chegar a desse álbum? É, tudo kuza é na tempo di Deus, anos nu ta kre faze kuza na nos tempo. Yeah. É komplikadu, ser umanu ta kre faze, ma ténpu di Deus é ténpu di Deus, bu ntende? Si bu sta ku el bu ta obi ma ki ténpu di Deus, ka meste fadiga, présa, inportanti é faze. I kuzê ki, i kuzê ki, kuzê ki bu traze? Inspira na son é, é kel-la, inspira na son, ami óras ki N obi bu son, N obi bu trabadju, obi bu son, ka di múzika nau, bu son, kuza ki bu ta transmiti, nton el ta inspira-m, ami tanbe kel-la ki N kre, inspira na son, óki obi nha son tanbe bu ta inspira, mésmu ténpu N ta inspira na son kel tudu. I N ta resebe bons feedback, kel-la ki é más inportanti, kel poku ki N ta resebe di mi ta inspira más pa N faze nhas trabadju. Pamodi ami N da kónta ma mi é kel-la, mi N ten ki ta faze algu na mundu, nton N ten ki ta faze algu, sen konpiti, sen sen nada, N sta li pa N pa N. Ten spasu pa tudu, nau? Ya, izatamenti. Bu ta kridita na kel-la? Klaru, klaru, kada kenha ta faze se trabadju, kada kenha ta faze kel ki el ta xinti. Nton, si bu sta faze kel-la, si bu sta xinti filis, nton seja filis, bu sta ntende? Nos é kenha pa nu julga, pa nu kondena? Nu faze bu trabadju. Na fin, nu ta ben kodje kel ki nu planta. Bu ntende? Kel-la é lei di natureza, é natural. Kel ki nu planta ki nu ta kodje. I tudu dia, kada lua ki kanba, un frazi ki N gosta del, ki N sa partilha txeu, kada lua ki kanba é un lison, kada sol ki nase é un benson. Nton, kada dia é un dia. Kada dia Deus ta da-nu xansi di ser un algen midjór. Sikrê bu fadja, bu fadja di mundu, bu manxe bu fadja tudu dia, Deus sta la ku bo sénpri, sta na bate riba bu korason. Nton, nos tudu é bensuadu, mano. Bom pessoal, kel é mi singunda. Antis di nu kontinua, gosi N ten dizafia-l pa el faze un freestyle. Pode ser di tema di já ki bu faze múzika ku el, ki bu kre partilha li sin ku nos. Yeah, gosi freestyle naturalmenti, kuzas ta sai di menti. Nu sta li sin sin, kada un di nos é un simenti, ma ta dipende modas ki nu partilha. Múzika é vida, kel ki nu ta partilha. Nton ingunda sta li, nase pa N konpartilha, sen strilha. Ma N ta dizafia, N ta dizafia nha própi kabésa. Maior konpitison ki ten é bo mê, bai sen présa, sinon bu ta kai na disepson. Ka konpara ku ningen, bu ten bu autu, bu ten kunfiansa na bo. Kel-la ki ta leba-u más lonji, ka bu ka xinti bo sô, si Deus sta ku bo. Dentu di nha menti é mutu grandi pa N limita, pur isu sénpri N ta kridita. Txeka mó ki rimas ta ben, N ta tenta buska. Su ka studa tanbe bu ta fika so ta buska. Konhisimentu é kel ki bu ta prokura, é ka kel ku ta dadu. Pur isu mi sta li ku nha manu xintadu, so na miditason, so na inspirason, pa N pode inspira nha nason, sen konpitison. Kada kenha ten se spasu, sima bu fla, mi é un omi di asu, N ka ta gunda ka ta kai, N sabia nton sabi sai, rimas ta ben ta bai, pra pra. One love, nu sta Claro, djuntu, si kel é senão só ta momentu. fika li Yeah, sima yeah. xigaste da sua Yeah. felicidade. N fala pa Yes. trazer algum tema ki já é tem escrito. Yeah, yeah. Ti Mas- gosi N ta partilha un te, sima u fla, Yeah. lansa un single e dja ten 5 dia, ten na YouTube, ka ta da pa skese, é un ritmu novu, é un evoluson, é un afro dancehall, é, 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 é kuzas kultural, é un mensajen di love, ta toka munti algen, N sa ta ten bon feedback e kenha ki ka ki ka xinti inda pa bai na YouTube ta poi MC Ngunda, Sei la ka ta da pa skese djuntu ku Jocks, produzidu pa Palma City Go nha manu e Supa, Supa di Palma City tanbe ki faze kel instrumentu, Akili na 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 produson, video, kel bon feedback. Nton nhos bai la nu pasa nu xinti kel vibe la, N ten serteza ma nhos ta kurti e e kela, Ngunda sta senpri ta evolui, senpri sta abertu a aprende, kela ki é inportanti. Tudu kel ki nu vive, tudu kel ki nu faze. Tudu kel ki nu konstrui ka ta da pa skese, ka ta da pa skese, nau, ka ta da pa skese. Baby sabe dretu kuzê ki N krê, me you forever. Bu pode fala kuzê ki es krê, sipara-nu never, ah. Kel ki Deus uni nha amor, ningen ka pode sipara. Dipôs di tantu mágua i dór, nu kontinua di pé, nu ka para. N fla-l, Da bu korason, bu tra nes solidon. Mumentus ki nu pasa ka ta da pa bai en von. Kada góta lágrimas ta intxi es rifron. Ben bu ben djuda-m, bu sta dexa-m konfundidu. Kada dia ki pasa mi sta xinti más perdidu. Sen bo na nha vida ka ta fai sintidu. Dés ki bu parti nha korason sta partidu. Mi ku bo é un, ka nu fika divididu, no. Amor é liberdadi, manu, amor é liberdadi. Si ka izisti liberdadi, ka ten amor. Si ka ten amor, ka ten liberdadi. Nton mo ki pusível bu ama si bo é ka livri? Nton nu dexa kada kenha ta skodje se kaminhu, kada kenha ta vive se xintimentu. Nton inportanti é, nton é munti na relason, munti algen ta sufri pamodi nu kre prende kuza, nu fla no kel-li é di meu, ten ki ta fika ta prikupa, ta tenta presiona kel otu se parseru, no ma si ka ta da sertu. Amor é liberdadi. Amor é partilha. Ya man. I nu ta atxa amor na bu múzika, no? Ya, é kel é love, bu ta, si tokau, su xinti, bu ta ten un mudansa natural, bu intende? I ora ki bu traze kel tema la ki bu fla ma é afro voltadu más, más, más alternativu. Yes, evoluson. Na futuru nu ta ben atxau más na kes ritmu li? Ya, N sa kurti faze kel ritmu pamodi kel ritmu é un ritmu ki N sa xinti-l, é afro. Inportanti é kel mensaji ki N sa transmiti di amor. Kel vibe tanbe pa badja, pa vida tanbe é un dansa e alegria. Sen di ka so tristeza, nu nasi pa nu ser filis. Es ta ngananu ma nu nasi pa nu luta. Ami N ka ta kridita na kel vida é ka luta, pabia luta é muntu kansadu dimas. Imajina kai rabida, fola la, no mos ken ki fla ma vida é kila? Bu nasi pa ser filis, bu ben pa involui. Un alma si ka sa ivolui nes mundu e ta dexa korpu, bu ntende? Ami N ta kridita kel parti mas spiritual. No nu ben mundu pa nu ben involui. Você entende? Então se você evolui naquele corpo ali, e, e adiós. Você entende? Exato, exato. E como é que você toca músicas na Cabo Verde? Música anta só hoje é bonito, entende? Só ele bonito, quem que sabe fazer bonito, quem que sabe fazer com missão. Não só ele feio, quem que sabe fazer para destruição. Você entende? Quem é amigo para julgar agora? Importante, se não for Kel ki nu planta ki nu ta kodje. Bu sta intende? Tudu manos, one love, faze amigo un mensagem ki N ta manda di korason, di alma. nu faze trabadju dretu pamodi e si nu gosta di nos país, si nu gosta di nos povu, si nu gosta di mundu, nu faze kuzas pa midjor. Ami ta kre kuza midjor, bu ntende? Ma ningen é ka perfeitu, ma nu ten kapasidadi di ser más midjor pusível. Nton nu faze midjor, manos. Bu ntende? Mudjer ten ki ta valoriza, ómi ten ki ta valoriza, pamodi é un alma, ma ki un mudjer ku un ómi ka ten diferensa, é un alma ki sta la, é un alma viventi, é un alma ki ben pa evolui. Nton múzika sta bunitu, sta bunitu pamodi é kel-la nha manu, sta bunitu, sta ta evolui. Bu ta inspira na sosiedadi, na kuzas ki ta kontise ku bo, kuzas ki bu ta odja. Bu ta odja más kuza bon ô más kuza mau déntu di kel mundu li? Ami N ta krê kuza más bon, pamodi mau izisti, bu sta intende? I ben tanbê, ami N ta odja kuza bon pamodi, imajina, bu sai la sédu, la di Tarrafal, djo ben, djo pasa pa monti konselhu, bu sta intende? Déntu karu, ku bu bolsa, ku muxila, djo ben, djo pai natureza, djo ben, djo papia ku algen, djo odja muntis kuza, djo inspira, djo ben, djo toma bu kafé, nu xinta, nu, oh, kel-la é ka kuza bon. Djo ben li sin, djo tra bu ténpu, ténpu ki é kuza más presiozu ki ten na mundu, ténpu é Deus na téra, ténpu, kel-la é un kuza ki N sta prende i N ta partilha ku nhos, ténpu é Deus na téra, si nu ka aproveita di ténpu nu sta ta perde so perde. Nton, ténpu é valiozu i N ta kridita na ma kel-la ki bu faze, bu ta tra bu ténpu pa inda. Izatu. N ta kridita ma nu debe sin ten es abertura, é primeru bes ki nu ta ten es kontaktu li sin, ma N ta kridita ma nu ta ben ten más momentus di konversa i di partilha, pa pamodi kada múzika ten un stória i kada momentu ta ten komu di inspira pesoas, pamodi un son, oji N pode obi un son di bo, N fla, Fogo. Ya, motivan di forma puzitivu. I mi N ta kre rikolhe kuzas puzitivu di pesoas. Ten un, un padri, ka padri, na, na, na Brazil ki fla ma Deus sta undi ki amor sta. Então. Você entende? É, ma Deus é kel-la. Deus, representa, representason di Deus na Téra é kel-la. Undi ki amor sta, é Deus. Yes. Você percebe? Então, N ta partilha txeu disso também e si N sta li oji, bu ta akredita na bu trabadju e N ta dizeja-u tudu mural ki bu ta konsigi alkansa bus objetivu e bu ta bai kada bes más lonji. Ami tanbe N ta dizeja tudu pa mau djogu alkansa es soi fatus bu sa ta faze. Inporta primeru pasu é kre, sigundu pasu é fe, terseru pasu é bo me. Nton abo N ta admira-u txeu pamodi bu sa ta djuda joven, bu sa ta djuda arti dentu Kau Verdi, nton kila é so ki ta odjadu so múziku pamodi se la ta kanta ma pa tras ki sta tudu kuza. Beatmakers, algen ki rapaz ki ta faze beat, rapaz ki ta faze vídeo, rapaz ki ta faze entrevista. Nton é nos tudu, nos tudu nu ten ki sta unidu pa un pa un pa un kauza, bu sta intende? Exatamente. Leba mensajen ki positivu kada bes más lonji i bo la na kaza nu faze propaga pamodi si múzika pesoal vali pena partilha, vali pena, bu sta persebe? Pô nu ta oia pesoas ten más tendénsia di partilha kuzas negativu i komenta kuzas ki es ka gosta du ki suporta un kuzas bon i kuzas ki es ta atxa ma ya ma debe staba na topu. Aves nu ta skese mésmu di poi un like pa kuzas ki nu ka ki nu ta gosta, ki nu ta dimira. Mas na kuzas ki nu ka gosta, nu ta bai lógu pa nu poi un dislike i pa nu komenta N ka gosta. Bu sta intende? É kel-la ki N sta ta fla, ma sta na kada algen. Bu sta intende? Kada algen é bu atitudi ki ta difini kel ki bu é. Nton, si bu ka gosta, ma sô di fatu nu ten ki ta konvive antis di nu pensa negativu, pamodi nu inxinadu kel-la. Anos é vítima, nu inxinadu sénpri a ôdia, sénpri a xikotadu, oh no, bo bu ka ta konsigi, abo é kel-li. Nton, kel kuza li é natural, má tudu tudu algen ten un bon déntu di el, ten un bon korason ta bati, kel bon bon sta la, nos é di bon, akridita ma bo é di bon, ma bo é di ben, ma bo ta konsigi, ka ten bareras, si bu menti é livri, ka ten bareras, si bu menti é livri ka ten barera. Nton, dua é faze kel ku gosta, faze kel ku ta ama i dja bu konsigi dja, sô di fatu bu krê. Você entende? Kel-la ki N ta manda un mensajen pa tudu kes ki ta sigi-nu, tudu kes ki sta ku nos, tudu kes, pamodi propózitu é ser filís. Nton, sô akridita dja bu ser filís. Exatamente. Nada midjor ki finda ku un mensajen puzitivu i di speransa pa nos tudu. Asi mé, li sin foi Ngunda, nha nomi é Nilton. Sertamenti N ta traze-l na prósimus oportunidadi, ok? Nhos fika pa li, nhos ba odja logu ki nhos sai di li, nhos ba obi si múzika. Ok? Yes, yes, yes. One love. One love, one love, nu sta djuntu em konjuntu. Yeah, paz e amor. Yes.